قبل كل شيء نحيي جميع الرفاق بحرارة. بعد فترة طويلة التقينا بالقائد آبو ورأينا كيف أن بيان العصر الذي يمثل أساس النور قد ظهر بمناسبة الرابع من نيسان الذي يعتبر رمز الكرد الحر والمرأة الحرة. نبارك ميلاد القائد آبو، كما نذكر بأن هدفنا في عام 2025 أن نحقق الحرية الجسدية للقائد آبو وهو يدخل عامة 76 عامه 76. نمر في مرحلة تتغير فيها توازنات التاريخ ونحدد المسار من جانب آخر. الحرب العالمية الثالثة تترك تأثيرها، ومن جانب آخر التقدم السياسي والعسكري. كذلك مستوى نضالنا الممتد عبر 52 عام قد فتح آفاقا جديدة للتقدم سواء لكردستان أو للشرق الأوسط عموما. نضال الشعب الكردي والمرأة الذي استمر نصف قرن أصبح في هذا السياق أساس الثورات الكبرى. هذا الأساس في شخصية الشعب الكردي والمرأة أصبح معنى لزمن المرأة والشعوب في القرن 21. طريقنا، نضالنا، وحياتنا يجب أن يرتكز على تحقيق النصر للقائد آبو والشهداء. القائد آبو منذ خريف عام 2024 بدأ مسار بمبادرة من القائد آبو بهدف إلى كسر العزلة وتحقيق الحرية. هذا المسار يعتمد على النضال الجماعي ويستند إلى وعي عميق وتكثيف الجهود السياسية والاجتماعية، بحيث تفتح الطريق نحو تحقيق الحرية الجسدية للقائد آبو، وبالتالي حرية الشعب الكردي والنساء وكل الشعوب المضطهدة. إن الحرب وثقافة الصراع هي في المقام الأول ضد المرأة، إن عكس هذه الثقافة هو دين النضال. أتمنى أن يتم دراسة هذه الخطوة وتطويرها بهذا المنظور. تشرح المرأة باختصار، حتى خلال اجتماعها الأول كان قد أبدى مخاوفه بشأن العنف بشكل عام والعنف الذكوري بشكل خاص، الحروب العالمية الدائرة ومصدر الحروب الإقليمية والعالمية والعنف ضد المرأة، والأسوأ من كل ذلك الاستراتيجية المستمرة والنظام والإيديولوجية وتسوية السياسة. بما أن هذه الحروب متجذرة في العنف ضد المرأة، فإنها تؤدي إلى زيادة العنف ضد المرأة وتمهد الطريق للإبادة الجماعية. هذا يتكرر ويستمر. إن ظهور هذا التكرار يتجاوز النضال المنظم للنساء ضد الثقافة الذكورية. أن النضال المنظم للمرأة هو إحياء لحقيقة المجتمع الأمومي الجماعي. يفرض علينا الزعيم آبو هذا الواجب والمسؤولية التاريخية بقوله إن العملية الديمقراطية الجماعية هي الحالة الجديدة لمجتمع الأمومة النسائي. هذه كل يوم وحتى دائما لا يقتصر هذا العنف وثقافة النساء على المرأة فقط، بل إنه يمارس ضد الطبيعة والأطفال وكبار السن وضد القيم المادية والروحية للمجتمع، ضد كل الاختلافات، إن الثقافة واللغة والقيم الأخلاقية والعلاقات الإنسانية والعلاقات بين الرجل والمرأة كلها تتعرض للتجريد من جذورها بسبب ثقافة الاستيلاء. لذلك ناضل ضد ثقافة الهيمنة الذكورية التي فرضت عليكم بالقوة. إن النمو من جميع الجوانب ضرورة على المدى القريب والبعيد. نحن اليوم كنساء منطقة تل تمر اجتماعنا اليوم كان لقراءة توجيهات كجكا. كان مضمون هذا الاجتماع التوجيهات التي صدرت في الفترة الأخيرة من القائد عبد الله أوجلان. هذه التوجيهات موجهة لجميع شمال وشرق سوريا، وخصوصا نحن كنساء شمال وشرق سوريا. هذه التوجيهات حلت بالنصر بفضل مقاومتنا وصمودنا نحن كنساء وشمال شرق سوريا، وخصوصا مقاومتنا في 6 تشرين بفضل الشهداء وفضل الشعب، مساندة الشعب جنبا إلى جنب إلى قوات قصد. وكل هاي الأمور خلت الشعب، خلت الدولة، الدول الفاشية وخصوصا تركيا وحلفائها بالانكسار والاعتراف بقضية وحقيقة الشعب الكردي، وأن ما عمله القائد عبد الله أوجلان خلال 52 عاما لن يتم تدميره بهذه السهولة. ويجب علينا نحن كنساء شمال وشرق سوريا بشكل عام ونساء الكرديات بشكل خاص المشاركة بدورنا الفعال وتعزيز من قوتنا وإرادتنا الوصول إلى الحرية الجسدية للقائد عبد الله أوجلان. وكل هاي الأمور والتطورات التي حلت في جميع شمال وشرق سوريا تؤثر على جميع أنحاء العالم، وعلينا نحن كحركة نسائية معرفة مصيرنا للوصول إلى السلام، لأن المرأة هي أساس الحياة الحرية. وعلينا كنساء شابات الانخراط في جميع المجالات ومعرفة كيف نعيش والثقافة والتعلم والنقاش بجميع المجالات للوصول إلى مستويات عالية، وكان هذا هو هدفنا الأساسي نحن كنساء. Em van perspektîfa ji wan re bixwînin. Ji ber ku tiştên gelekî xweş û giring tê dihatin xwendin. Yanî di nav de xwendina wêna jî kê heta jinên jî li xwe vegeriyan dibêjin em wek gulên in, gelek jin gelekî dûrî vê rêxistinê jî mane. Tiştên xweş tê dihatine gotin bi rastî xalên têrî tijeyî yanî meriv nizanbê çiqas tabîra wêna bike. Yanî heta serokatî dibêje dibê ew karê ku kirinin di çar sala de bes ki ez derkevim ez ê di çar roja de bikim. Û him jî kê rexnê me jî dibe dibê ka we çi kiriye. Di vir de ev tewcîhatana rola jinê diyar dike. Ka tu çawa bi, tu çi bike, esasê te wê çi be, esasê te ne malê tenê ye, yanî esasê te tu xwe bi rêxistin bike, tu hevala xwe bi rêxistin bike, tu cîrana xwe bi rêxistin bike. Yanî gelek tiştên xweş di van tewcîhata de hatiye gotin. Em di hev qeysî ezameta serokatî di navbera çar dîwara de û li azadiya jinê digerê, em rexendayînê xwe din. Hev qeysî tu li azadiya jinê digerê, tu li azadiya me digerê, lê nizanim em hîn negiyanê wan jina gişî û ji xwe bi fikr û felsefa Rêber Apo û Rêmanê Apo em hol didin em xwe bigihînin jinek eyn li kû derê hebe em vê fikra serokatî bigihînin wê jinê ji wê qeydê derkeve, êdî ji wê îbûdiyetê derkeve, sîstema hevserokatiyê li cem me heye, jin karê xwe bi tena xwe jî kê bi rê dibe. Em dixwazin nas bikin jin hêza wê di ku de ye. Ev bi sala em dibêjin şerê gelê şoreşgerî em çawa bikin, em perwerdê xwe vedikin ser vî esasî, em giyan wêna li ser wek bê erdil waqe di bendava Tişrînê de hat xuyanê kirin. Dema gi malbat û şervanê xwe destê hevdu digirin lê li ber wan xindeqa, di ber wan top û teyarê ê dijmin gi davêjin, dijmin gi van gelê me Tirs nedît, bi taybet jin ji xwe. Ez herim bêm ez li jinê vegerim. Ji ber gi a esas jin e. Serokatî dibêje dibê gi jin negê azadiya xwe civak ti carî azad nabe. Îja jin em dibînin pêşengtiya pir ji jinê re yê, di bendavê de tiştnê xweş me dîtin gi dewletê uzma, dewletê Ewropî û hemê dewletê derdorê wek mînakekê em girtin. Ge ev berxwedaniya wilo herî giran, ge ev malbatana bi zarokê xwe rê, bi şervanê xwe rê, ge xwestin ge avê bigihînin wan, ge xwestin xwarinê bigihînin wan, ge gotin em henin, em ji mirinê natirsin. Ew şervanê me nî ge di xindeqa di dema ge şer dikirin, ge li çav van dayika diketin, li çav jina diketin, li çav xwişkê xwe diketin, moralê wan dibû hezar ji hezarî. Digo em çiqas şer bikin nema êdî xema me yê. Rastî di van tewcîhata de ev tiştana jî hebûn. Me xwest em bigihînin jinê û em hol didin em hîn jî kê em bixwînin. Heta ji me bê ev keda gi serokatî kiriye zêdî 50 salî 52 sala jî kiriye di nav zindana di hev qeysî vê azadiyê dixwaze, dixwaze vê fikra demokratiyetê di nav civakê de belav bike. Em em serê xwe danaxînin û em înşaellah mê li gorî wê baweriya gi serokatî dayî me û înşaellah mê bigihên wê azadiya hanê ji xwe heta jinek azad nebe em giş azad nabin. Em em ê hol bidin heta jinek li ku hebe em ê wê jinê ji ubûdiyetê xelas kin, em ê ji qiyûdê zilmê xelas kin û em ê fikr û ramanê serokatî bigihînînê. Ev ehsabê me li partiyê giş li hevdu rûniştin. Ev ya ji xwe ji bo yekîtiya Kurda bû. Lê gelek ana şaş fêm dikin dibê eceb evana bûn yekî li me em wek dibê em di dimnê Sûriyê de em jî kê em dijminayê nakin û em em ne aşiqê xwînê ne û em naxwazin em şehîda dî sideynin. Em heta ji me bê jî jinek elewî di kud hebe, jinek dirzî di kud hebe, tevahî jin kurd û ereb û siryan em ê xwe bigihînin em ê wek bê hol bidin xwe em xwe bigihînin van jina gişî. Em selametê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, em şer û xwînê naxwazin. Bera dinya û alem tev dizanibin. Lê ema himberî vê jî ne in û em ê bêdeng bin, em ê jî kê em em ê wek dibê em ê parastina xwe bikin. Em ê parastina xwe bikin û em ti carî serê xwe natewînin ji dijmin rê heta ji me bê jî kê selamet û aşîtî û em ê parastina xwe bikin û serkeftina me yê.